Mon jòia. De clap en clap, de man en man, de passatge d'òme en passatge d'òme, cada peiret assaja de servar lo camin sus una linha fantastica de mon jòias estirada. Impossibla apropriacion de l'espaci. Lo pichòt diu empeirat s'escranca, mai cada estiu lei caminaires contunhan d'amonjoiar. Servar lo dessenh de la dralha, memòria collectiva, de pèira bastida, de clap en clap, de man en man. Lis òmes sabon ben pereu qu'un jorn se perdrà la traça, ren que la rocalha, ren que lo cèu, de clap en clap, de passatge de soleu en passatge de soleu. Impossibla apropriacion de l'espaci. Lo pichòt diu empeirat s'escranca, mai cada estiu lei caminaires contunhan d'amonjoiar. Alors, es un recuelh qu'es sortit i a quauquis annadas dejà, es pas lo darrier, que s'apèla Montar. Es un pichòt recuelh editat en cò de l'Aucèu Libre, e es un recuelh de tèxtes que parlan de montanha e de caminament, de marcha dins la montanha. E aqueu tèxte es precisament un tèxte sus la dificultat d'èstre au monde, d'èstre dins lo caminament, dins la montanha, mai mai largament d'èstre present dins aqueu monde e de servar belèu una dralha que pòt èstre la lenga tanben. Aquò es lo recuelh dau mitan. Avant, i a agut un recuelh que s'apelava Leis Illas Infinidas, en cò de Jorn. E fuguèt lo primièr recuelh. Avant aquò, i aguèt de publicacions dins de la revista Òc o d'autri revistas. E dempuèi l'an passat, i a un darrièr recuelh que s'apèla Aubre, qu'es estat editat en cò de Trobavox. I a una fòrta preséncia de la natura, dau minerau, de l'aiga, dau temps e de l'espaci, de l'espaci modelat per lo temps, per lo passatge dau temps, e deis òmes dins l'espaci, pensi. E lo primièr recuelh es vertadièrament un recuelh que parla d'aquò, leis illas infinidas, a l'encòp èstre sus quauquarren de locau, de definir e tanben d'universau. Lo Montar es vertadièrament la montanha e l'elevacion de la montanha, e lo darrièr recuelh es un recuelh sus leis aubres, i a unicament d'aubres, assajat de dire leis aubres. Tre qu'ai començat de conéisser l'escritura, tre pichòt, bon, en francés d'abòrd, ai agut enveja de faire de pichòts tèxtes, ai totjorn escrit un pauc de causas, ai totjorn fach de creacion amb un estilò, un fuèlh, sas, a l'ostau. Es totjorn estat un plaser, pensi, un exercici tanben. E quora ai començat de tornar aprene l'occitan, perque l'aviá dins la familha, mas me faliá i anar, l'ai totjorn considerat coma tanben un mejan de mièlhs dintrar dins la lenga, de mièlhs la conéisser, aprene, escriure, crear, tot aquò es ligat. E pensi que la poesia, tant coma çò que fau en musica, utilizar lei mots, sai pas, alors, en poesia, en pròsa tanben, subretot de pròsa corta, es quauquarren que me, sai pas si i a pas vertadièrament un messatge, mas i a un besonh personau de s'exprimir, d'utilizar lei mots, lei paraulas. Ai costuma de far un tribalh bilingüe perque, bon, ja dins Maurès qu'es çò que fasèm, mai la màger part dei tèxtes son estats escrits, son toti escrits en occitan. La creacion es occitana. La creacion es jamai francesa. Per ara, eh? Es totjorn estat occitan. E a partir d'aquí, es verai que ai fach quasi en simultanèu una version francesa. Assagi de pas laissar tròp de temps entre lo temps de la creacion e lo temps de la revirada, que fuguèsse coma una, que siegue coma una seguida, sas? E que siegue coma se la version francesa sortissiá un pauc de la version occitana. E verai que, bon, i a tanben lo constat impausat per l'editor que demanda sovent una edicion bilingüe, es verai. E puèi i a tanben tot plen de gents que vòlon legir e qu'an accès coma aquò amb lo francés. Per contra, sus lo darrièr recuèlh, Aubre, es una autra experiéncia. Aquí la revirada venguèt pas. N'èri pas content, èra pas possible de la considerar coma quauquarren que me, non. E donc, fin finala, ai cercat e me soi dit, belèu que Roland Pecot poiriá èstre lo mièlhs plaçat per parlar d'aquelis aubres, me semblava en tot cas. E donc l'ai demandat e acceptèt de far la revirada. Donc aquí es una revirada creacion de Roland, donc es un pauc una escritura a dos e es un autre exercici. Pensi qu'a cada còp que siegue ieu dins la revirada o quauqu'un mai, i a una soscadissa quand même sus, es pas unicament una transposicion. Assajam, en tot cas, de far un trabalh aquí, e me sembla fòrt interessant. E d'alhors, amé Roland, çò que fuguèt interessant, l'aviá ja esprovat dins mei reviradas, mas amé Roland es estat encara mai luènh, es que amé li retorns de Roland en francés, de còps que i a, cambièri lo tèxte occitan, sas? Donc, i a vertadièrament quauquarren que se jòga aquí entre li lengas. Ieu, siáu segur legeire de poesia, subretot de poesia occitana, es verai, fuguèri completament, ai creissut dins la poesia occitana, perque a costat de la cançon, tot çò qu'ai escotat coma cançon, e i a agut tanben la visita dei poètas occitans, dempuèi li trobadors, la Renaissença, de segur Belaud de la Belaudièra, e puèi leis autors mai recents, e contunhi d'èstre fòrça atentiu a çò que s'i fa. Per exemple, parlavi de la revista Òc, mas es fòrça important, una revista coma la revista Òc, ieu, cada còp que recèbi dins ma boita a letras la revista, es un tresòr, e me'n vau legir çò que se fa. E donc, siáu aquí dedins, es coma una aiga que m'abeura. Après, la poesia es tanben un biais d'acompanhar la vida, es pas desseparat. Es per aquò que ai l'impression qu'ai una escritura un pauc, espèri, fisica, es a dire que, vaquí, per exemple, legiguèri aqueu poèma, es un exemple, sus lo rapòrt amé la montanha, amé lo caminar, mas es tanben lo rapòrt amé la creacion, e pensi que la poesia, mas la pròsa tanben, l'escritura en generau, es pas unicament un esfòrç cerebrau, es un engatjament dau còr, de la votz, i a totjorn una oralitat dins lo trabalh. Bon, aquò, belèu qu'es una deformacion de musician, mas fin finala, assagi sovent de me destacar un pauc dau fuèlh e de prene lo temps de legir, siegue a nauta votz, siegue coma aquò dins ma tèsta, e i a totjorn mantuna legida, leis unas après leis autres, avant la version finala. L'oralitat es fòrt, e siáu fòrça content quand pòdi legir a de monde de tèxtes, perque fin finala me sembla qu'es aquí que lo poèma viu, o que lo tèxte viu. Donc, es vertadièrament una incarnacion d'aquò.